Akam kırda koy bağ atkan okşaydı. Hazır geldik doğanlar. Çalpı geldi. Vardı günü. Yazdı kılı bana kel taktın mı? Ha, öydeden bağırın karap duratken iste. Kırdan. Jolda bir eki B gel atatile. Ama oşalar gegi çengdi barır. Koy albay istep al jerde kaldın da. Alar da gelip. 60 olup geldik desek. He? Oy. Göz şıpır oldu da. Hoppa. Ne oldu anangi? Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Geldim. Geldik. Aydan girin. Gel Ne? böyle. Sırası işte başladı. Canlılık. Korkut. Bu başkaça canlılık ayttınız mı? Ne oldu? Kaçırdınız mı? Kanday oldu ha? Yok bunu koydan yürü az bir koydan düştüm. İçine karab ne tutun arı bir yere kırıp koyun diye düştüm. Ah doktorun şıpırı alıp durdu ha. Koşulu olmaptır büyürge? Şıpırı alıp ya moment geldim. Bak şuna bir tekrar bayağı yerden çıkıp gitti. Hazır beylerge koşulup kaldı mı? Öldüm ne? Ay kıstalak. Hem kanday olatken bir yakta eki bey gel atat da. İtti ayı oldum. Hı. Ya oy. Vay ne yaman kıyınaldım ben. Zor mu kormap? Hı. Kontak koymadı az. Mayla koydum. Kır attı bu arada. Kança minut tırk attı mı? 5-10. Dur. Otur. Sonra aleyhinde kılgan maldalı. Hareket kılındı. Ya salda su. Diyeceğine kormak koydum da o kadar. Ha. Geçti. Allah razı olsun. Ne bu? Dekender uluş otat mı yakta? O marka daken emez bunu daken. O ana o kaçıp onu çat koyup oturdu. Bu göpten beri uluş otkan kıtlar. Çocuğa da belki onu ağıcı. Ha, çarçab ayttın. Bu alasından otat ko. Toktan hem muşularda hem görset koy öyle. Cihanı var. Ama o dakenin bir udarına tura kel kosa. Ketti den ha? He. Çat yüz. Ha, hoca gitti. Vaa buna. İyi koniden berdir dene. Baba daken eken. Beka kayttık hem. Böyle çatır çatır Bunda. Mi? Caylodu. Korodu. Şunday bulatta. Ya bu ne ben? O tampon geldi ben selam cevede de. Ha? Bunun kadar. Bunu yani Caydarı maketten koşup ben selam cevede bunun kadar. Tartın da mı? Şunday makacı odatlı. Cevede. Alacak da hem şunday jegen eken. Ama çöpke torbası suvarıp var yine kılıp koydum bu. Bu gözünü yaman soğuk koyatken bu çünkü onu iken bile. Ha! Öneri küçük eleğin duran yaman eken bu. O da. Bu keçe bilem yerdelem yakşı mı yerdelem dese. Ciğen kirip yapta bir halle oldu da. Sal kaldı da. Onun fotoğrafıyla çapçağını ciğen TV oldu. Vay de yaka kaçtı da kötünü bulup tak deyip kaldım öyle. Kaldı da şunu benen bile. Yaman eken eleğin duran. Öneri küçük eken bunu. Yaman özünü öyle suutu koyatken. Ali belki benim suatım var ne? O şey yapmışındayla da. Bunday baylap, kengiri baylap durup, baga öyle oturgamsın, özünü özü suutup temir öğretti. Ceşi kandayken attın? Ceşi жақсы ne? Onu soylap, bunu özünün halinde taşladılar, o koşun arkadan bedava çıkıp verdim bile. Özünü kütüge kaldı verdi. Attın jaman karakterlerini süydünüz mü? Karam nereden? Bir sekirler ötüp gitti de. Nereden be? Oğlum neredenler? Şunday öttü. Sonralarda bardağını tıkır attı da. Zorba kormu aldım bile. Eme canakı ATS'i uyurdu koy bıçağında beylerdim bağırın bir koyu al dep katma ayttılar. Emine olat bilmedim hazır iki bey geldi hatta. Hoş ağız eme Allah'dan bir ağa. Ona canavar Sarat Baydat. 8 B'ge koyup 2 yıldan beri 2'den kulunu algan eken de. Kulun жақсы түшпөйт dediler mi biz seviyorsun Klaus da. Ana keyin köp akelerden suradım.
кандай болот десем, жайытка карайт деди. Ал жерде өзү ошондойраак деди. Өтө боз бейлер бала салып коет деди. Ана күчтүү айгырга көп бей койгон жакшы деди да. Эң туура сөз да ошол. Потому что эми практикадан өткөн нерсе даже онуку 8 экен. Менде 10 туар бе, 10 туар бе. Баягы эле атты койгондо ошондон ошо мына 4-та 6-та эле болуп атты эле. Бул оңой камда бир 15та коюш керек эле да. Ошондо тегиз токтотот. Ошондо ham калса битасы калат да. Анан эми толук жеткирейин. Мен ага кабатыр алып туруп эгезин таптым. Кандай болду десем, укам ушундай болгон деди. Анан кийин сиз кимден алдыңыз десем, жездемен деди. Жездеңизде түшүп атканбы деп түшүп аткан. Атайын ошо атты көрүп, жактырып, ушундан кулун алайын деп менин кылдарын алдым эле дейт. Анан 1 жыл койгондон кийин бир эле кулун алгандан мен жездеме болуп, жездем менен алгинтип калдым дейт. Сиз атка укол сайып бердиңиз беле деп мындай болуп тур да. Анан жездесеми кайдым сен өзүң бериң эле бериң деп алып кеткенсиң. Мына кулундар турат. Өзүң билесиң атты. Деп анан ушундай жооп кылып турар. Эми булашып сүйлөштүк да. Анан ошол жерде мен айттым, кулундары бар болгон болсо, иншалла мен буну сатпайм, кулунга коем. Анан ошентип, мына канчалаган кардарлар келди да. Келип минип көрдү, бербедим. Эми ниет ошо кулун алышта. Жакшы ниет менен кое берели, Алла берешен бере да. Бардык нерсе Алладан. Мынакей. Аксыдан бул акебиз келатат. Ал таксыр Санжар экен. Болгондой. Барын урдурабыз. Сүйүнбек ака кандайсыз? Келип алдыңызбы? Жакшы. Шүгүр. Жакшыбы? Күттүрүп коймодук го? Жакшы. Бу кандай бе бул ака? Тааныштырбайсызбы? Таксырдыкы күчтүү экен ама. Күчтүү экен. Тааныштырыңызчы бу. Кайсы жердин жылкысы? Аксыныкы да. Аксыныкы. Бооз экен жаныбар? Бооз. Жакын эле бооз экен. Бул өзү дагы күчтүү аттын баласы, ичиндеги да күчтүү аттын баласы. Мына. Күчтүү аттын кызы дейт. Бу айтып кетпейсизби атасы жөнүндө? Эми атасы Өзбекстанда бир чал деп киличка менен чабылган, өзү ошо аксыдан биздин айылдан кеткен. Мына Сүйүнбек акабыз дагы өтө жанагындай канга карайт. Буга чейинки аттары деле ошо кандуу аттар болгон. Анан былтыры Чекир, Чаяндын баласынан бирди алып кеткенсиз, Жакшыбы? Чоңой атабы? Мына сары атты көрүп калган экен. Акем чалып бирбей кошоюн деп. Мына. Санчо. Алабы? Машалла. Эми ошо ала Санчо. Аланын энеси бандиттин немелери. Эми тамашалап койм, ары бандит жедеси Санчо. Санчо деп, жакшы. Анда кой бериңиз да. Бисмилла. Баласы да бир Жаңыбай деген аттын баласы. Сөйлөп өтө жакшы. Ат келген бала да айгыр. Мана туугандар. Ушундай ниет менен жылкы кармайбыз да. Адалотун берип, Ноокендин суусун ичип, Жаш өйдөлөп калган. Жакшы кулун береби? Эми баары Алладан. Биз себен кылып тоокел кылабыз. Саратты кирип көрүңчү жанынан. Мына видеодон көргөн буга чейин. Ача ону родной акемди дагы сүйлөтүп коеюн эми. Өмүр баян айтайынбы же айтпайынбы деп коеюн. Бу кандай болду бу? Санжар ака. Базардан алдым жатыр. Не буга чейин айтпадыңыз, эми акамсыз да. Жок деп коеюн деп анан кийин жок деп албадым да. Жок койсоң. Баары бир коет элем десеңиз. Жок деп койсоң ат түшүп кетип калат элек да. Баягы белгилүү экен да бу ала болуп, Сары айгыр ала бейси бар деп жүрө берет экенбиз да.
Can açma. Can açma gel. Жақсы екен бойы, а? O boyu yakın. Bu hazır boz boşunda же. Boz ekan. Mına sağa. Boz dep berdi o. Ayda. 128.000 oldu. 128 bin. Atayın Saratqa dep aldınız. Ova. Sanatta kullanalay böyle olduk da bakalım. Niyetinizge jetiniz hem. Allah bersin her bir adamga. Değil mi? Takalay. Özüne git takalay koş. Ne güzel. O da ekan hep bu. Bunu? O da hoşuz ekan ha. Endeme de altı jana turadılar. Al semetten üstüne çıkılar ekan ha. Boylarını okşatıp o da ekan hep. Jet adam var dep koydu, o adam var. Okşaş. Ya bu boyuna bakıyorsun ekan. YouTube'da. Ulan nime görmüyorum. Bunu miniş gerekten hangi görünür? Bu canına gelsin. Ofişim böyle ekan he. Bu şöyle. Эми жанагы нерсе дагы токтотуп калды да. Буну жанагы Өзбекстандан келип минип соода кылышып атканда көбү мага чалып берди да бул жактачы. Ошол моментте эле чыгардым да 1 минуталык видео 30 секундта чыгып кетет да. Анан эми ошол чалган адамдар далил болуш үчүн комментарийге жазып коюшун суранат элек эми биз дагы жалганчы болбой. Бир эмес 3-4 чалды да. Ошол атты сатпачу укам депчи. Пайдаланайлычы ушуну. Мен өзүмдүн атымы сатып аткандай болуп кеттим деп чалды да. Şu at kelgen malımda ben sana tutar çalıp ayttım o sana. Эми адалотун берсин. Кулун алайлы эми ар бир ниетте мына аксыдан келди. Карадариялыктарды отказ кылдым, көп болуп кетти депчи. Keçede bayağını 23 bin koydular. Ал 23 бге былтыр коюлган, кече да коюлдук, дагы бир бээси нар жакта турат, аны да кошот. Ал 24кө. Тегиз боз. Эми İnşallah bardık nerse Allah'dan. Алладан. Ya Allah'a tavakkal. Себепкер кылып туруп эми кой беребиз, эми ысык жан эмне болсо эми. Şari жақшы ой niyet tilek maksatlar менен ойлогон ой максатка жеткизсин Алла Таала бардык өзү. Бул бунун маалыматы уже чыгып, дагы деле ар ким ар кандай маалымат берип атат. Эми өтө күчтүү аттарга барат экен. Бунун шеригин дагы чалып көрсөттү мага. Ал тоор экен, бою бойлуураак экен буга караганда. Ошо эски жылкылар экен бу. Неме, но Жаллабатта эми Майрамбек деген аке бар. Бак чагылгандын ээси. Быйыл Ноокенге чейин келип чабып кетти. Ноокендерге калбай келип атты да. Анан барелерди кылып атты. Ошол чалып айтты. Жантөрө биздин аттарга барат экен. Ошо чагылгандын тай атасы бунун чоң атасы экен. Ali Taras degen sottun atынан. Ооба. Азыр эми бунун энеси дагы тирик экен. Чар бурул бей болгон экен, Карып калды дейт, өтө күчтүү кулундарды берди дейт. Получается 2005 туылган экен, неме 15 туылган экен да? Ооба, бунун атасы эми 2010-жылы уже көзгө көрүнүп баштаган экен да бунун атасы. Ошондо где-то ошол аралыкта туулган да бул. Анан буну биринчи жылы айгырга койгон балайам чалды. Карадариялык экен, бирок ошол жака үйүр коет экен да. Баягы айгыр таппай калып анан кийин бунун ээси дагы баягы жазында эми буга эми убар болот экен деп турган малда сураганда берген экен да. Мен деле аз эле бээге койдум дейт. Менден кийинки койгон укмуш кулун алды деди. 1 жыл коюп калган экен да. Бу кандай кылабыз? Анда 17, 19, tuvar ve 19. Anan taytulanglar 4, 3, 7 olsa 26 taytulanglar общий. 19'tası kaçar? Taytulanglar mı? Общий esepler, общий esep. Atak tuva turgan beyler şu 19'ta oldu da. Anda
Zamir aka. Sekin başlayıverin anda koy verelim je. Qanday qilamiz? Abet o kursak açıp kaltıra çıkıp ketdi. Mayli, ketdik. Başçı olaylı. Yoksa peşini okuy turganlar olsa muğlan bolup kaldım namaz o. Taqsir oroz o'xshaysa. Sol elekine yok men özüm ben. Orada bitti o kadar. Orada bütün kursaklar açıldı. Orada yüzü gene. Allah Taala şu sabır verip turganda. Hiç vakti verip Kimdir birovlar 6 gündügün yam tutata teken. Ova. Oşony aytып atam da. bu mimanda şey aykadan mı bakın da? Ova da. O men bir makta koyuyla başka neler bak. Beler makta tasar diyor. Allah paketi karasana da. Bu belgi bo'lib turmuna. Ala paki ben deb. Yet jupa kendi atak. Yaxşı Padar ketken dep koyarım birew turadi. Jeksen padar ketken. Jeksen atın balası. Ya bayağı Ali kinoda var geçin aç. Bu Aqsın жылқысы emas ekan bu dağı? Ha? Qayerdan kelibdir? Tokta olduk dedi. Şey. Ha, To'xtag'ul ekan. Ana ne kadar aldın da? Yılkıga belgi oldu olmadı. Ova. Mana. Bir tane gitti. Alacak. Onu yok çok geliyor. Şuna yok görmüyor.